ดีค่ะสวัสดีครับ Good morning everyone. It is the 17th of January 2553 BE, or in other words, 2010. You're watching the DMC channel. I am Sananpan Rotjan. And I am Narupon Jantragun Sili. Welcome you to the Meditation for Peace, the Dhamma educational program that provides knowledge of life written in the Buddhist teaching. How long does the memory of a good person last? The answer is that the image of a great man or woman whose life is beneficial to the world remains in our hearts for as long as we live. 2 days from now, which is 19th of January, we will celebrate the 101st anniversary of the one woman who struggled from the mundane farming life of a Thai peasant to a life of leadership among Buddhist meditation masters. Yes. After 21 years of meditation research, this Buddhist nun went on to establish the largest temple in Thailand that trains millions of people to be good citizens. She is affectionately called Kun Yai, which is the equivalent of grandma in English. We have chosen to speak today on the topic of Kun Yai in my heart for two reasons. First, we greatly admire her, and second, we want to be like her. On this auspicious occasion, during our meditation with her successor, the most venerable Prarat Pavana Visud Luang Pho Thamashayo, the abbot of the Dhammakaya temple, we recommend that you visualize the image of Kun Yai at the center of your body. Because the mind is mirror-like, a tranquil mind can reflect the memory of events and people. Visualization of Kun Yai's picture will let the warmth of her tenderness infuse into our heart. The deepest current of her immortal soul is a selfless desire for others' happiness. Simply observe the flow of your mind, then welcome the inner light. We'll see you after this.ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันจ้าหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาคลอดลูกพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามนะเราปลดเราปล่อยเราวางให้หมดเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกสิ่งไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตก็ตามล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นต้องผุต้องพังหมดแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นอยู่ชั่วคราวไม่ช้าก็ต้องไปสู่จุดสลายเหมือนกัน
เรามีชีวิตก็เพื่อมาทำพระนิพพานให้แจ้งมาแสวงบุญมาสร้างบารมีเท่านั้นแล้วก็มีเวลาจำกัดในโลกมนุษย์นี้ที่เราจะต้องแสวงหาหนทางพระนิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ้งก็เพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์เพราะชีวิตในสังสารวัฏเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์และอันตรายเนื่องจากว่าเรายังตกอยู่ในอำนาจของกิเลสของอาสวะความโลภความโกรธความหลงซึ่งกิเลส3 ตระกูลนี้นะมันจะบังคับให้เราคิดพูดทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็จะมีวิบากกรรมที่เป็นทุกข์ในอบายในมหานรกในอุสธนรกในยมโลกในภพแห่งเปรตอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉานจนกระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีอุปสรรคของชีวิตมีอุปสรรคของชีวิตนานับประการทีเดียวตั้งแต่มีความเจ็บความตายความแก่ความชราความพลัดพรากจากของที่รักประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รักปรารถนาอะไรก็ไม่ได้ดังใจเราเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องทำพระนิพพานให้แจ้งมันมีทางเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะต้องเลือกเดินทางเพื่อความรอดของชีวิตความรอดความปลอดภัยและก็มีชัยชนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางทำใจให้มันว่างๆไม่ผูกพันเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเราก็ต้องรักตัวของเราเองแต่ไม่จะเห็นแก่ตัวรักตัวก็คือการขนขวายที่จะทำตัวเราให้พ้นจากกิเลสจากอาสวะและก็แสวงหาหนทางพระนิพพานซึ่งเราได้ศึกษาเรียนรู้มาแล้วว่าทางไปสู่นิพพานนั้นนะต้องเริ่มจากกลางกายของเราต้องเริ่มจากที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสเราก็มาสมมุติว่าร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะภายในสมมติว่ามันไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายๆมันเป็นท่อแก้วใสๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสหรือคล้ายกับลูกโป่งที่เราเป่าลมอัดลมเข้าไปกลวงภายในคราวนี้เราก็เอาใจของเราเนี่ยมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา
ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือหรือเราจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเราเอาง่ายๆแต่ต้องทำความรู้จักว่าฐานที่7เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือกลางท้องแต่ในแง่ปฏิบัติจริงๆเราก็ไม่ต้องกังวลเกินไปให้ใจกลับมาอยู่ในตัวแล้วก็หาหลักของใจเพื่อจะผูกพันใจเอาไว้ให้อยู่บริเวณศูนย์กลางกายฐานที่7เราก็ต้องกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจคือสร้างมโนภาพว่าในกลางท้องของเรานั่นนะมีดวงแก้วใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วขยสิทธิ์ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจของเราชอบที่ใสเหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยใสบริสุทธิ์อยู่กลางท้องหรือจะนึกเป็นพระแก้วใสๆให้ท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราในกลางท้องก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งใน2 อย่างนี้นะจ๊ะใจของเราชอบอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นเป็นบริกรรมนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราแต่การนึกภาพทางใจนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆนึกคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยคล้ายๆเรานึกถึงภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้าหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ให้นึกคล้ายๆอย่างนั้นนึกธรรมดาสิ่งใดที่เราคุ้นเคยแล้วก็นึกได้ง่ายแล้วก็นึกได้ชัดกว่าสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นเราก็มาสำรวจตรวจตาดูเราจะนึกระหว่างดวงแก้วกับองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเรานึกอย่างไหนง่ายกว่ากันแล้วรู้สึกสบายในการนึกเราก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะขนาดไหนก็แล้วแต่ใจเราชอบอย่างเล็กก็นึกเล็กชอบปานกลางก็นึกขนาดปานกลางชอบอย่างใหญ่ก็นึกเอาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่าไปใจร้อนไปเค้นภาพจนกระทั่งปวดลูกในตาอย่างนั้นไม่ถูกวิธีนะจ๊ะนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกันใกล้วางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้ก็ได้เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการดึงใจของเราให้หลุดพ้นจากความสับสนวุ่นวายหรือสิ่งที่เราไปผูกพันไว้ให้กลับมาอยู่ในกลางท้องของเราจนกระทั่งอยู่นานๆแล้วก็หยุดนิ่งในสนิทเราต้องการความหยุดนิ่งของใจเท่านั้น
ไม่ว่าเราจะนึกเป็นภาพหรือเราไม่นึกเป็นภาพก็ใช้ได้ทั้งนั้นขอให้ใจเนี่ยมาอยู่ในกลางท้องแล้วหยุดนิ่งสนิทเหมือนติดกาวชั้นดีนะไว้ที่กลางกายนี่คือวัตถุประสงค์เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จมันต้องนิ่งมันถึงจะมั่นคงมีเสถียรภาพใจมันต้องนิ่งๆนุ่มๆสบายนี่คือวัตถุประสงค์นะจ๊ะคือต้องการให้ใจนิ่งใจหยุดเพราะฉะนั้นเราเลือกเอาระหว่างนึกเป็นภาพกับไม่นึกภาพถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นหรือนึกเป็นภาพจะเอาภาพไหนดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ได้แล้วแต่ว่าเราชอบเราถนัดเราคุ้นเคยนะจ๊ะแต่ต้องนึกอย่างสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายเพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจมาหยุดมานิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้พบต้นทางสายกลางภายในเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นมนุษย์มหัศจรรย์เมื่อใจเราหยุดนิ่งสนิทติดตรงกลางกายเห็นดวงใสๆเห็นพระใสๆเห็นแสงสว่างภายในนะจ๊ะเวลาที่เหลือต่อจากนี้ไปอากาศกำลังเป็นใจกำลังสดชื่นเบิกบานให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มละมุนละไมกันต่อไปให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะจ๊ะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆWelcome back. Even though it was a short period of tranquility, inner work continues at the deepest levels, helping you to stay calm and bright. The seed of Kunya's thoughts and actions is hope, good wishes for every sentient being. She fulfills her commitment with her teacher, พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำ the discoverer of Dhammakaya meditation, to pass on the knowledge to students in their tradition. She fulfills her duty with her students by nourishing and encouraging, like a parent teaching a child to walk, like an artist cradling an idea into its drives, like a nurse fostering patient to health. Yes, and by listening, seeing, contributing in often unseen ways, she provides the warmth of tenderness and experience that make us grow. The Grand Theatre of Life of Kunyai Maharatana Ubasika Jan Konokyung teaches me to balance spontaneity with reliability, easiness with vigilance, to care for outcome and how they affect people, to care for our own well-being, knowing that others will gain from my healthy attitudes and broad perspective. Despite of her passing, everyone realized that she is constantly supportive and available whenever we open up our heart to her. We hope you feel her love, and in the next part of our program, we will bring you the meditation experience of people of various cultures who have chosen the Dhammakaya meditation method as means to discover something that they have been searching for. That is their true selves. Let's go and listen to what they have to say.
Welcome to the Wat Dhammakai Temple of Johannesburg. We are here on this beautiful Monday afternoon, gathered for the first intensive session of meditation, a 3-day session, to be organized in this wonderful setting which includes the cradle of mankind in Africa. This course has come about because of people attending on Sundays, looking for further knowledge and a deeper understanding of meditation. We are all looking to enhance our knowledge of the middle way, which will open all of our abilities to meditate at the center of our body. Working within our 8 precepts over the next few days, the program includes a variety of activities which will be thoroughly enjoyed in the cool winter's climate of South Africa. Here we have the wonderful experience that's being passed on to some of those who are in this 3-day course. Let's make the world at peace through meditation. Hi, my name is Peter Vion. I'm from Johannesburg, South Africa. I've been meditating now for 7 weeks. I've just completed the 3-day meditation retreat course, and it has been absolutely fantastic. I'd like to share my experiences with you regarding meditation. Some of the meditations that I've had have been fantastic. It's been uplifting, it's just amazing. Other experiences that I've had with regards to the darkness, I've experienced the darkness where it's very, very dark and you're out in space and you're lost and there's just nothing. It's total nothingness. It's when we had this meditation where you're blending with the darkness, so everything became totally dark and it's just surrounded by darkness. And in that darkness it was scary and it was challenging because I felt nothing. There was nothing there or anything like that. But towards the end of the meditation of absolutely nothingness and the stillness and the emptiness, and then the other experience that I had was going into the light. You see this phenomenal bright white light. It's just overwhelming. It's blinding. But it's comforting, it's warm, it's surrounding my whole body, it's just surrounding, and I'm traveling into this light and going, and I was in such a state that I never wanted to come out of that light. It was just overwhelming, it was warm, it was loving, it was comforting, it was amazing, it was a beautiful, beautiful feeling. And this is the experiences that I've had with meditation, and there are so many that I've had in the last 3 days, in the last 7 weeks that I've been meditating with the monks here in South Africa, and it has been absolutely fantastic. And this is the beginning of the path that I have to walk, and I'm honored. Thank you to have been here. Thank you very much. ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายครั้งแรกของโลกอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยขอเชิญชายไทยร่วมเป็น1 ในแสนของบุคคลประวัติศาสตร์บวชแทนคุณบิดามารดาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปสอบถามได้ที่โทร 02-831-1234 บวชพระสร้างบุญสร้างสุขทั้งแผ่นดิน And in yesterday's meditation, where we were going a further step, where we were looking for the landmark, I went into the center and we were being led to see the light, the sunlight, the moonlight, and we needed to find a landmark, something that could bring us back to that space and back to that light quickly. And it was within that meditation that I found the golden key. But that when I practiced with that landmark, with that key, when I went to bed and when I came in today to meditate,
and I used that landmark, I could get into that light very quickly by actually using that. And that was a significant experience in terms of the meditation and learning to get into one-centeredness, into that peaceful state quickly. So yes, my golden key and my golden Buddha have served me very well on this retreat. Thank you. Meditation is the happiness that one can share with others. Start meditation today and make people around us happy. Shana, have you had a chance to meditate with Kunjai or come into contact with her when she's alive? Well, I have to say yes. Yeah. I was in contact with her. I got to meet her on several occasions. As for meditation, I don't remember much because I was very young, but I often come to the temple with my parents and we meditated, so I would say yes to that also. Yes. But one particular event that really stayed with me was when I brought my friends from school to the temple for the first time to show them around, because I was very proud of our temple. It's so big. And I showed them the bell tower, which was in the middle of the lake. We don't have that anymore, but I think that was a really good sight, and they were all excited. And also the waterfalls. So we were quite jolly, and we were running, and we ran into Kunyai, literally. So she patiently and gently sat us down and simply told us to behave ourselves. And we had to conduct ourselves properly in the temple grounds, because these grounds were walked on by the monks and the people of high virtue as well, and we had to respect them. So I think that was very kind of her. And another event was that was when I got to walk behind her during the Katina ceremony. That was more than 10 years ago. Yes. That was probably the moment that I was most proud of in my life. To walk behind her. Yes. Yes, that's one of the very best memories. Yes. Not only this story about Kunya is interesting to know, every one of her truthful words is considered the pearl of wisdom. You can find them in the book titled Kam Son Yai, or The Teaching of Kunyai, and also learn about her life and time in this book called Second to None right here. And also we have the latest publishing called Kunyai in My Heart here. Yes. Since you mentioned Kunya in My Heart, is it a good idea if we give our audience a free copy as a New Year's present? Oh, I think that's a brilliant idea. Let's do it. Yes. Our audience can send his or her address to our website at worldwideweb.meditationforpeace.info. We will send the book to you by post. And, well, what's next in our program? Sure. Next, we will meet with the teaching monks from the Middle-way Meditation Retreat Program, the Venerable Sander Kema Sammo, who will make you know more about yourself by getting to know your mind. This is that's about its characteristic and unlimited qualities. We trust you will find this lecture interesting and beneficial. See you after this. Difficult to guard and difficult to restrain. But the Buddha, he also said that actually the mind has a luminous nature which is hidden inside of every human being. This luminous nature is inside of us, but we are not aware of it. Therefore, we feel that when our mind is distracted like this, what we might call the monkey mind, dancing from this branch to the other branch, jumping from one tree to the other tree, we feel that this is our nature. But in fact, it's not. There is a deeper nature inside, and that is the luminous mind. The mind that is crystal clear and has a light of its own.
without having to rely on electricity, without having to rely on a battery. Then the Buddha said this luminosity we can rediscover. But it's covered up by hindrances. It's covered up. We cannot see it. But we can rediscover it by practicing the mind. And it is confirmed that we can practice the mind endlessly. There is no end to the way we can practice the mind. We can exercise our body only to some extent. We might get more muscles, but we cannot become bigger. We cannot become taller that much. We might stretch, do some yoga, but there are limits to our body. We can develop the skills in our work, become very skillful in our work, in our studies. But there are limits to that. Limits to the things we can remember, to the things we can develop. But when we talk about the mind, we talk about the quality of the mind, rather than just ordinary knowledge or skills, this is endless. We can develop the quality of the mind endlessly. So this is an important statement that is giving us hope and inspiration. If we couldn't develop the mind, then what would be the purpose of a spiritual path? But since we can develop the mind endlessly, there is a purpose. There is a goal, an ideal for those who aim for the spiritual path. But because the mind is so preoccupied with things we do not want to think of, because it jumps back and forth all the time, the mind quickly becomes impure and tired. All this tiredness is influencing our lives. We feel that sometimes we sleep for 8 hours. We should have a full night's rest. We should feel we have had a good rest, but when we wake up, we feel tired. Did you ever had that? Yes. This is because our mind is not still. Why is our mind not still? Why does it wander? Why does it go so far? And what does happen when it goes and wanders? We tend to see the world according to our interpretations, which are distorted from the facts. When I talked about attachments, the mind attaching itself outside, attaching itself to outside objects like our bus or the mobile phone, we tend to see things according to certain interpretations. Suppose you have a friend, and your friend wants to marry this guy, wants to have a relationship with this guy, but you know this guy is not reliable. You want to tell your friend, please don't have a relationship with this man. Even though you're very good friends, is it hard to tell? When she already likes that guy. Very hard to tell, often. We tend to see the world according to interpretations, which are distorted from the facts. Why? Because our mind is affected by impurities in the mind. Actually, as human beings, we can be compared to a number of blind men who are asked to touch an elephant and then asked, what are you feeling? What is this thing that you are touching now? And one blind man says, oh, it seems I'm touching, this is probably a snake that I'm touching now.
Another blind man says, no, it's probably a crocodile. Another blind man says another thing. All of them have a different view. All of them are somehow trying to find the truth, but they're blinded. Blinded by impurities are we all. Because of the attachments in the mind, we develop impurities. When we develop impurities, we can't see things as they really are. Just like a man sitting in a train. Sitting in a train, because the train is moving very fast, you cannot really discern the landscape. Cannot really see the mountains, the rivers that clear. It's all passing very fast. Then we are quite like that sometimes when our mind is not still. When it's wandering all over the place, we cannot really see what reality is like, what things are really like. And all of this is caused by the impurities, or what is called in the Pali, the old Indian language, kilesa. The kilesa or impurities in the mind are elements deeply rooted in the mind structure from our birth onwards. They're there. Since the moment we are born, we open our eyes. They're very unclean and subtle, more subtle even than the mind, more deeply than the mind. It is not something that is alive. Don't get me wrong on this. It is not something that is alive like a demon or something like that. But it's something that affects us. Quite like rust is not alive but affects iron. Rust is not something that is alive. It is not some sort of animal that creates rust or some sort of demon. But it is there by its nature. And it eats the iron away when there are certain conditions that create the rust. The iron is eaten away in the same way our mind is also eaten away by the impurities. When outside sensory objects affect, tempt and provoke the mind, it is just like stirring up the mud at the bottom of a pool. Similarly, the mind becomes impure. Suppose you have mud at the bottom of a pool. You might not even know that there is a lot of mud in there. You might think it's very clear water. But once you step in it, the whole pool becomes dark. In the same way, the mind becomes impure when the dust that is in there, the mud that is in there, is stirred up when the mind is not still. The different processes of the mind that we talked about before, sensations, perceptions, mental formations, and consciousness, are all impaired or damaged, and that makes the impurities arise. When we see something, we hear something, we smell something, that is not actually what we are seeing, we hear, we smell. It's distorted. We perceive it differently. When we think about it differently according to our interpretations. There was once one man who went to the doctor and he believed he was dead. I should say the doctor went to him, of course, because he was dead. He believed he was dead. The doctor saw him and he saw that his eyes were open. And he was greeting the doctor. And so the doctor said to him, "You are talking to me now. How can you say that you're dead when you're still talking to me?" Then he paused for a while and said, "Oh, I guess dead people can talk then." We always interpret things according to our interpretations that we have already formed, according to our preconceptions.
these impurities in the mind that make our understanding distorted, that create the fuss, that create the noise in our mind. There are actually 3 of them. I've found a few funny images to make it look not too heavy. We are, since we are born, affected by greed, anger, and delusion that is in the mind. These 3 are always affecting the mind. How? They eat away the mind, press and squeeze the mind, wind themselves around and cover up the mind, ooze and seep into the mind, suffuse and pervade the mind, besmear and dye the mind, soak and drench the mind. In fact, to keep it very shortly and simply said, you can say that we are always affected by it. The mind is always in control of these impurities. We all tend to look for enemies outside us. We say, this country is the cause of all our troubles. This religion or that nationality is creating us suffering. But actually, the enemy is not outside at all. The cause of suffering of mankind, of us, human beings, can be found inside the mind. That is the real enemy inside. Or you might say with a more softer word, the cause of suffering, the impurities in the mind. But we always look for enemies outside. And of course there are social problems, political problems, environmental problems. But the people who cause these problems are people, and people have a mind. Everything starts with people, and people have a mind. Then in the Dhamma, in Buddhism, we say that we all have an enemy or a cause of suffering inside, and that is the impurities of the mind, not anything else. The impurities torment the mind throughout our life until death. Some of the most serious diseases usually only torment our body in some parts of our life. But the diseases of the mind that we are all born with torment the mind since the moment we are born. Is there anyone who is born in this world with a smile? We all cry since the moment we are born because of fear, because of all the suffering that we undergo. The impurities, fear and suffering torment the mind throughout our life until death. Because of this, we are used to these impurities as a fish is to water. We tend to feel that we can often not see our faults because of these impurities. We can often easily see the faults of others, but hard is it to see our own faults. Or even when we see our own faults, we cannot really see them clearly. We think that one thing is a fault when it's not, another thing is actually a fault, but we do not see it. When the fish is then drawn from the water and thrown upon the land, it struggles to go back to the water. There isn't any fish that will say, oh, I can live on the land, that's okay. They all go back and struggle to get back in the water. Likewise, if you want the mind to quit a habit, it will struggle with all its strength to persist doing the same thing again. We have, perhaps, a New Year's resolution, a New Year's
resolution? Does any of you have a resolution for the new year? Some people say they would like to stop smoking. Some people would say they would like to stop drinking or quit some negative habit. Some people quit smoking. 1 month passes by, 2 months pass by, and they say to their friends and to themselves that they've already stopped smoking now. They can live without cigarettes. So they would have no need to worry about it anymore because they're not really attached to it. They're not really addicted to it. So they continue to smoke. So the whole effort of 2 months is gone. If you want the mind to quit a habit, it will struggle, sometimes even without us knowing. All of this may sound negative, but this is the condition of the mind. That's why in the Dhamma we emphasize so much the need to train the mind. The mind should be trained and developed. Welcome back. When you say it is fortunate to know someone, you are feeling that to be in contact with the person has broadened your perspective. But when truth derived from an exploration of your inner self that can release a hidden potential is revealed to you, how do you feel? Whoever you are, wherever you may be, if you can understand and appreciate this main idea of the lecture, you are indubitably a member of the most gifted species to have inhabited our diversely wondrous planet. If you incorporate the knowledge of the mind you've learned from the Venerable into your practice, we believe your meditation experience will progress. We would appreciate your sharing the experiences with us. In the following episode, we would like you to enjoy a video presentation of meritorious activities carried out by the Dhammakaya Temple. Happiness created from these activities is not restricted within the Buddhist community. In fact, the entire theme of these activities is world peace through inner peace, in which we would like everyone in the world to come join us. So please stay tuned. สำหรับลูกพระธรรมนครสวรรค์นะครับเรามีความพร้อมนะครับเรามีความพร้อมทุกคนเลยหัวใจพวกเราได้ทุ่มเทกันทุกคนนะครับทุกคนได้มารวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะสนองงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้สำเร็จนะครับโดยการใช้ทุกรูปแบบครับเช่นออกไปตามตลาดนัดต่างๆออกไปส่วนราชการต่างๆนะครับแล้วก็ออกไปตามตรงไหนที่มีงานนะครับเราจะไปหมดเลยนะครับขอให้แจ้งข่าวมาพวกเราจะแท็กทีมกันไปไปชวนคนบวชเนี่ยเขาตอบรับและมีความสุขมากเลยอย่างที่หลวงพ่อพูดนะขอให้เราใช้คำพูดออกไปเนี่ยผู้มีบุญรอเราอยู่เนี่ยมีความสุขและก่อนจะทำงานนะคะจะต้องนึกถึงหลวงพ่อคุณยายหลวงปู่ก่อนนะคะขอให้เขามาได้บวชขอให้ได้คนบวชก็สัมภาษณ์แฟนก็ที่เขาว่าฝันอะไรถึงได้บวชฝันเห็นแม่ชีค่ะฝันเห็นแม่ชีแล้วเลยที่นึกว่าให้แฟนบวชใจอยากบวชมานานแล้วครับผมแล้วก็เมื่อมีโอกาสแล้วก็ได้บวชครั้งครับก็รู้สึกแบบสบายใจครับได้มาเจออย่างนี้เขาไม่เคยบวชมาก่อนก็ผมก็อยากลองดูครับผมเดี๋ยวผมไปบอกหลานบอกอะไรด้วยเขาหลานมีด้วยให้หลานมาบวชก็คือเราเก็บแล้วค่ะอยู่ดีเขาก็เดินเข้ามาแล้วว่าพี่บวชยังไงเนี่ยผมอยากบวชก็คือไม่คิดนะคะว่าวันนั้นจะได้ก็คือเราเก็บของกลับบ้านแล้วอยู่ดีเขาก็วิ่งมาสมัครบวชเองอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าแรกคือไม่ทำให้เราท้อค่ะตรงนี้ค่ะเราได้กำลังใจจากตรงนี้ก็คือคล้ายกับว่าถ้าเราตัดสินใจทำปุ๊บเหมือนหลวงพ่อมาช่วยอะไรค่ะเหมือนบุญเปิดปุ๊บเราก็จะได้คนมาบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เราสู้ไม่ทำให้เราถอยตรงนี้ค่ะแสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราเล่นสร้างบุญเอาชีวิตเป็นเดิมพันสู่เป้าหมายเราเป็นชายบวชได้ก็น่าลอง
ตอนตี 5:30พวกเราก็มารวมตัวกันที่บางส่วนหนึ่งของที่ตลาดนครสวรรค์นะคะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์โดยผ่านสปีกเกอร์หรือเทเลโคงนะคะแล้วก็แจกโบรชัวร์นะคะแล้วก็เจาะตามแม่ค้าพ่อค้าแต่ละท่านที่ให้ความสนใจนะคะประทับใจมากเลยค่ะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินมาสมัครเองเลยค่ะแล้วก็รีบเขียนใบสมัครเลยค่ะโมทนาบุญใหญ่เลยนะแล้วก็เขียนใบสมัครแล้วให้เบอร์แม่ไว้ด้วยค่ะบอกว่าให้ติดต่อเลยนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราได้บอกการทำความดีให้คนอื่นถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจในทันทีนะคะแต่เราถือว่าเราได้บอกความดีเข้าไปแล้วนะคะสิ่งนี้ถือว่าอยู่ในใจเราแล้วล่ะได้ภาพที่เราเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเอาไว้ปลื้มค่ะบวชเธอมาบวชสิสมัครเข้ามาสิบวชแล้วมาบวชสิบวชแล้วมาบวชอีกสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก็มีส่วนช่วยสนับสนุนในแง่ของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยและในชุมชนละแวกใกล้เคียงเนี่ยได้มีความเข้าใจวัตถุประสงค์ของโครงการนี้แล้วก็เชิญชวนร่วมอุปสมบทในโครงการนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยกำลังดำเนินการทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยให้การสนับสนุนและก็ร่วมมือในการที่จะชวนนักศึกษาและบุคคลที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยแล้วก็ทั้งที่ศูนย์ต่างๆที่มหาวิทยาลัยออกไปเปิดสอนเนี่ยเพื่อให้เข้ามาร่วมในการบวชครั้งนี้เยอะๆค่ะทั้งหมดแล้วถ้าบวชกัน100,000 รูปเนี่ยทั่วแผ่นดินผ้าเหลืองจะคลุมแผ่นดินจะทำให้โลกร่มเย็นความร้อนของโลกจะลดลงนะคะอุณหภูมิโลกจะลดลงไม่ต้องกลัวว่าโลกจะร้อนน้ำแข็งจะละลายเพราะว่าการบวชครั้งนี้จะทำให้โลกร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขกันทั่วแผ่นดินทีนี้เราจะมีการจัดบวช100,000 รูปซึ่งไม่เคยจัดขึ้นในประเทศไทยอานิสงส์ของการบวชเนี่ยมากมายแล้วก็อย่างที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นคือเป็นครั้งแรกที่เราจะเอาบุคลากรที่อยู่ในส่วนของเรานะครับเข้ามาพัฒนาการบวชนี้ไม่ต้องในนครสวรรค์ในส่วนของสำนักงานเกษตรนั้นเราได้มีการประชุมเกษตรอำเภอทุกอำเภอรวม15อำเภอนะครับเพื่อจะได้ซักซ้อมแนวทางในการความเป็นมาของโครงการนี้แล้วก็แนวทางในการที่จะชักชวนบุคลากรที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งมีทั้งข้าราชการและก็เกษตรกรในขั้นต้นเนี่ยนะครับตั้งเป้าเอาไว้ว่าหมู่บ้านละ1 คนแต่ถ้ามากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งในขณะนี้เกษตรอำเภอทุกอำเภอได้รับทราบแนวทางนี้แล้วนะครับแสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราเล่นสร้างบุญเอาชีวิตเป็นเดิมพันสู่เป้าหมายเราเป็นชายบวชได้ก็น่าลองมองดูฟ้าผงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตาเราเป็นคนที่ชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาพระธรรมและสร้างบุญเกิดเป็นคนยกตระทำแต่ความดีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นได้นั้นอาศัยความเสียสละของหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระธรรมกายอาศัยความเสียสละของหลวงพ่อรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายและคณะสงฆ์ของวัดพระธรรมกายและพุทธศาสนิกชนซึ่งมีความเคารพนับถือในหลวงพ่อการได้รับสิทธิอันชอบธรรมแก่พระพุทธศาสนาหรือแก่ชาวพุทธเรา
ก็ยังไม่เคยได้รับความตอบสนองจากรัฐบาลแม้แต่สักนิดเดียวซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในฝ่ายของรัฐบาลกลับไปเอื้อประโยชน์ให้แก่ศาสนาอื่นที่มีอยู่ในประเทศไทยของเราโดยไม่ได้นึกถึงเลยว่าพระพุทธศาสนาหรือแผ่นดินในประเทศไทยนี้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาโดยตรงเราได้ต่อสู้หลายเรื่องหลายราวในทางพุทธศาสนาซึ่งเผลอแป๊บเดียวก็จะมีกฎหมายนี้ออกมาทำให้วัดเนี่ยเขาจะจัดรูปที่ดินสามารถเอาเขตวัดเป็นจัดทำอย่างอื่นได้เรื่องนี้จะเกิดขึ้นตลอดเวลาในการกัดกินพระพุทธศาสนาแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไม่มีชาวพุทธที่แข็งแกร่งเข้มแข็งแล้วเนี่ยไม่มีพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีความยึดมั่นในพุทธศาสนาแล้วอนาคตพุทธศาสนาก็จะเห็นภาพอย่างที่เห็นแล้ววันนั้นเราจะหาความสงบสุขในบ้านเมืองเราไม่ได้เลยก่อนที่ผมกำลังพูดเนี่ยผมก็ขอความกรุณาให้หลวงพ่อมีปากกาแล้วมีด้านแล้วเป็นขวัญกำลังใจนะครับเรามี700 วัดก็700 รูปมีสำนักสงฆ์อีกประมาณ500-600 สำนักสงฆ์ขอสำนักสงฆ์แล้วก็วัดละ1 รูปเป็นอย่างน้อยเท่านั้นเองถ้าวัดไหนได้2-3 รูปแสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราเล่นสร้างบุญเอาชีวิตเป็นเดิมพันสู่เป้าหมายเราเป็นชายปวดได้ก็น่าลองมองดูฟ้าผงนกกาเที่ยวหาบินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตาเราเป็นคนที่ชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาพระธรรมและสร้างบุญเกิดเป็นคนยอมกระทำแต่ความเด็ดจากสุขเสไม่มีจนแต่งานที่จัดขึ้นมาวันนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์บอกวัตถุประสงค์ให้เจ้าคณะพระสังฆติการในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้รับทราบในโครงการบวชพระแสนรูปและก็ได้รับทราบว่าพระศาสนาของเราเนี่ยในยุคปัจจุบันถูกรุกรานอย่างไรเราจะนิ่งเฉยไม่ได้เราจะต้องช่วยเหลือเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเราจะทำอย่างไรวิธีการที่จะให้ประชาชนได้มาบวชนั้นต้องอาศัยคณะสงฆ์เป็นพื้นฐานก่อนแล้วก็ชาวบ้านด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยวันนี้คณะสงฆ์เริ่มรู้เมื่อก่อนคณะสงฆ์ไม่รู้เมื่อเขาเริ่มรู้เนี่ยก็จะได้ชักชวนประชาชนให้เข้าโครงการนี้แล้วก็ทำพิธีบวชที่วัดพระธรรมกายสืบต่อไปWe hope the presentation has brought you some joy, and since today's topic is Kunyai in my heart, to celebrate the 101st anniversary of Kunyai Maharatana Ubasika Jan Konogyung, the founder of the Dhammakaya Temple, which falls on January 19th, 2010, I would like to quote her words, which were given before her death. We are already in our old age. Don't go thinking that you're still young. I've thought of myself as old since my youth, to give myself a sense of urgency in the pursuit of perfection. Thank you so much, Hannah. We hope today's program nurtures you with merit and virtues of Kunyai, one of the greatest teachers of our time. That wraps up our program today. Meet us again next Sunday on Meditation for Peace. Have a great week. Goodbye. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ